En það er komið að nýjársávarpi forseta Íslands, herra Ólafs Ragnars Grímssonar. Að loknu ávarpinu verður ágrip þess flutt á táknmáli. Góðir Íslendingar, ég óska ykkur öllum gleðilegs árs og vona að gæfa og farsæld fylgi þjóð okkar í framtíðinni. Við áramótin kvikna í huganum leiftur og ljós frá liðinni tíð, minningar gleði í faðmi fjölskyldu og með góðum vinum, ávinninga og vinnustað og í einkalífi. En einnig minningar erfiðleika og þungar þrautir, sorg og óvænt áföll. Allt það skráð í lífsins bók, en á þessum degi hefjum við nýjan kafla með bjartsýni og von að leiða ljósi. Á slíkum vegamótum gott að vera umvafin hlýju heimilis og ástvina. Sækja styrk í samstöðuna sem löngum hefur verið aðalsmerki Íslendinga. Leita hvíldar frá hraðanum og umrótinu sem æ meir ógna þeirri staðfestu sem jafnan fylgir farsælu lífi. Við höfum á liðnu ári þurft að horfa á eftir stórum hópi sem beið bana í blóma lífsins vegna agaleysis í umferðinni eða voðaverka. Árið var okkur einstaklega erfitt í þessum efnum. Harmur kveðinn að ættingjum og vinum, já í reynd þjóðinni allri sem sárt finnur til á slíkum stundum. Samúð okkar með þeim sem sorgin mæðir. En við vonum að birta hins nýja árs mun að nokkru letta þeim hinn þungu spor og gefa góðum minningum smátt og smátt sinn gleði blæ. Það mikil raun að fjöldi fólks skuli á hverju ári tína lífi eða bíða varalegt heilsutjón í slysum sem eiga rætur að rekja til ofmikils hraða eða hirðuleysis. Við megum ekki sætta okkur við að sífellt fleiri láti lífið, verði örkumla alla ævi eða glati andlegu heilbrigði í umferðarslysum. Ökumaðurinn ber ekki aðeins ábyrgð á sjálfum sér, heldur líka farþegum sínum og einnig gagnvart öðrum sem veginn fara. Höfum við kannski mist sjónar á þeirri ábyrgð sem við berum hvert á öðru. Gleymt að sérhverjum rétti fylgir líka svo skylda að beita honum án þess að aðrir skaðist. Við lifum á tímum sem ærið oft íta undir agaleysi og sérgæsku, en einmitt þess vegna ábyrðin sá eiginleiki sem við síst megum glata.
eiginleiki sem verið hefur haldreipi og hornsteinn í lífi og baráttu íslensku þjóðarinnar. Ábyrðin er í senn lærdómur og dygð sem vel mun reynast á langri ævi. Rótin að kærleika og gagnkvæmri virðingu í samskiptum foreldra og barna, ættingja og vina. Hún er burðarás í heilladrjúgu samstarfi á vinnustað og í athafnalífi. Lykill að farsælli sambúð þjóðar við náttúru landsins, áminningum að gleyma ekki sögu og arfleifð í umróti tímans. Kjarni velferðar sem við viljum búa öllu fólki. Við þurfum að vakna til vitundar þá fjölþættu ábyrgð sem við berum öll, bæði sem einstaklingar og þjóð, gagnvart óbornum kynslóðum og umheimi öllum. Ábyrðina gagnvart uppeldi æskunar, menntun hennar, þjálfun og aga. Uppeldi er í víðasta skilningi siðfræði, leiðarvísir góða hegðun og farsæla breytni, kröfurnar til okkar sjálfra, virðinguna fyrir öðrum, skoðunum þeirra og rétti. Við foreldrarnir höfum eftir vill varpað ábyrðinni á uppeldi æskunar of á herðar kennurum og skólastjórnendum, yfirvöldum sem ákvarðanir taka námsgreinar og fræðsluefni. Þáttaka foreldra í skólastarfi hefur verið minni hér en í mörgum löndum. Skorturinn á samvinnu og skilningi á margan hátt bitnað á menntun og þroska. Það er alvarleg brotalöm þegar skólastarf lamast vegna ágreinings launakjör, skipulag náms eða vinnutíma. Og vissulega eru deilur af þessum toga mikill vandi, raska námi unga fólksins og tefla í tvísínu framtíð þess og lífsýn. Brýnt er að varanlegur friður verði skólastarfi, svo að kennarar, foreldrar og nemendur geti einbeitt sér að því sem öllu skiptir að búa æsku Íslands svo ríkulega þekkingu og hæfni að þjóðin haldi sjó og miði áleiðis í umhleypingunum sem einkenna munu öldina sem nú er hafi. Okkur tókst fyrir áratug að ná þjóðarsátt árangur í glímunni við verðbólguna sem lengi hafði lamað hér framfarir og farsæld alla, og þá urðu margir að ganga til samstarf sem leiðir sem áður voru taldar ófæra ein. Á svipaðan hátt þurfum við nú að slá skjaldborg skólastarfi. Þróa friðargjörð sem tryggir nemendum öryggi og samfellu við námið sjálft og gerir kennurum kleift að helga sig óskipta merkustarfi sem þeir gegna í þjóðarþá. Í anda þeirrar ábyrðar sem við berum gagnvart æskulandsins verður áfram að leita leiða sem koma í veg fyrir að þúsundir ungmenna verði á ný fórnarlömb þeirrar upplausnar sem jafnan fylgir löngum deilum. Ég beini því til ykkar, nemendur sem nú bíði þess að skólinn byrji, að glata ekki trúnni á gildi námsins, gefast ekki upp og falla ekki fyrir freistingum sem kunna feðast í gillibóðum skjótfengnar tekjur sér skólagöngu slegið og frest. Hagsældin á leiðunum árum og léttfengin auður í viðskiptum með verðbréfin hafa á skömmum tíma skapað í hugum margra þá fölsku trú að áhætta sé ætíð rétt, að hinn gömlu gildi ábyrð
og Varkárni séu úrelting. Samfélag okkar hefur mótast mjög af tilboðum um kostakjör og kapphlaupi fyrirtækja um fjármuni almennings, peninga, heimilanna. Stundum hefur jafnvel verið gengið svo langt að veðsetja íbúðir og fjölskyldu eignir til að taka þátt í happdrættinu um hlutabréf. Gleymum þó ekki að sagan kennir að vogun bæði vinnur og tapar. Og kröfugerðin er þá einatt borin fram af miskunnarleysi handhafans sem aðeins hirðir um lúkningu skuldarinn. Margt bendir til að nú kunni að fara í hönd sá tími að betra sé að sína ábyrgð og aðhald en hætta öllu sínu á markaðstorgi verðbréfana. Og vonandi verða brostnar hagnaðarvonir ekki mörgum um megn ef harnar á dalnum. Við Íslendingar erum nýgræðingar í kaupöllunum, höfum ekki langa reynslu af þeim tækifærum sem bylt hafa atvinnulífi og fjármálakerfi í víðum veröld. En ólgan sem nú blasir við ætti að verða okkur hvatning til að varðveita enn betur að hyggju vit sem löngum var aðal bænda og fiskimanna í okkar góða landi og gerði þeim kleift að lifa af erfiðar aldir. Vissulega eru nú vatna skil í mörgum efnum og aldirnar tvær, þú liðna og hinn nýja, vekja í huganum spurningar um göngu íslenskrar þjóðar götuna fram eftir veg. Í árdaga 20. aldar veitti baráttan fyrir sjálfstæði og fullveldi þjóðinni innblástur og nýja sín. Til sjávar og sveita var leitað nýrra leiða til að efla atvinnulíf og framför alla. Hinn kraftmikla kynslóð sem þá gekti móts við manndómsárin hlaut vegna verka sinna sæmdarheiti kennt við aldamóti. Við sömu skil á okkar tímum má víða greina merki þess að þjóðin sé nú að eignast nýja aldamóta kynslu sem glæðir menningu okkar, vísindi og athafnalíf nýjum krafti. Við höfum þessi jól notið skáldverka, ljóða og fræðirita sem sína litríka grósku í andlegu lífi og ungir höfundar hasla sér nú völl svo eftir er tekið. Íslenskar bókmenntir njóta hilli í mörgum löndum og ný verk eru jafn óðum þýtt á höfuðtungur. Við lifum einstaka sköpunartíð í íslenskum kvikmyndum og með listrænum tökum, snjöllum leik og nýrri sín á mannleg gildi er hinn unga sveit kvikmyndafólks að miðla umheimi skilningi á íslenskum veruleika sem jafnfram færir öðrum ferska sín á sjálfansi. Ungir söngbarar og tónlistarfólk starfa nú veröld víða og Sinfoníuhljómsveit Íslands fór frægðarför vesturálfu. Sönnum þess að áherslur sem mótaðar voru í tónlistaruppeldi á sínum tíma hafa nú skilað okkur glæsilegum árangri og æ fjölþættara listalífi. Hugvit og fræði, vísindi og rannsóknir hafa á skömmum tíma orði undirstaða nýrra fyrirtækja og atvinnugreina sem við kunnum varla nefna fyrir nokkrum árum. Hinn unga kynslóð er með menntun sinni og kunnáttu að gjör breyta íslensku atvinnulífi. Hún býr í reynd við alþjóðlegan markað fyrir hæfileika sína og getur. En það skiptir þó öllu að Ísland megi áfram njóta verka hennar. Líkt og bóndin fagnar góðri tíð og sjómaður gæftum, gleðjumst við yfir þeirri grósku sem hvarvetna blasir við og leið
leitum við leiðarljósa um framtíðina, vegvísa sem fylgja ber á breytingabraut. Sóknin til sjálfstæðis, framfarir til sjávar og sveita, menntun og menning, voru hugsjónir kynslóðarinnar sem fyrir 100 árum var að hasla sér völl og með krafti gekk fram til góðra verka undir kjörorðinu Íslandi allt. Í ræðum og rítum er varðveittur ítarlegur vitnisburður virðingu hennar fyrir sjálfsvitund og samheldni Íslendinga. Leit hennar að því sem til hagsbóta væri ættjörðin. Hvert er nú leiðarljósið? Hvar eru þær hugsjónir sem skapa úr framlagi hvers og eins framfarir sem veita öllum ávinning? Hver er samnefnarinn sem áfram skapar íslenskri þjóð sjálfstæða vitund? Íslensk tunga er sameign okkar auðug að orðum og máttugt tæki til skapandi hugsunar, brú aftur til alda og farvegur umræðu breytingar sem einkenna heiminn allan. Sagan og menningin er okkur einnig uppspretta skilnings og vitundar stöðu okkar og stefnu. Og liðið ár verður lengi í minnum haft vegna hátíða sem tilengar voru kristnitöku og landafundum. Saga Íslendinga og fornar bækur eru arfur sem þjóðirnar í Vesturheimi hafa nú heiðrað með einstökum hætti, íslenskum hagsmunum til vegsauka og ávinnings í framtíðinni. En arfleifðin verður að vera lifandi brunnur, eiga hljóm í hverjum tíma og kynslóðirnar túlka hana hver með sínum hætti, draga af henni lærdóma sem duga. Bókmenntir, sögu og menningu má ekki daga uppi sem hátíðarefni og skraut á tyllidög. Það er hinn lifandi augrun og hvatning til dáða sem öllu skiptir. Arfleifðin hefur einnig að geyma margvíslegan vitnisburð hvernig rætur þjóðarinnar í dreifðum byggðum hafa skapað tilfinningu fyrir upprunan. En nú er í vaxandi mæli einkum hort til erfiðleika sem lama kunna sóknarkraftin í héruðum. Slíkt hugarfar getur hins vegar á skömmum tíma fært í fjötra aflið til nýsköpunar og frumkvæðis sem jafnan hefur veitt landsbyðinni aukin þrótt. Á ferðum mínum strandir Snæfellsnes og Rangárvelli á liðinu ári í heimsóknum til Húsavíkur, Eiða og Egilsstaða, í Borgarfjörð og Dali, til Akureyrar og Vestmanneyja, á Ísafjörð, Hofsós og Hrafseyri, hef ég sannfært hver ríkulegur krafturinn er til nýrra verka, til hagnýtingar auðlinda með nýrri tækni, til umbreytinga á landbúnaði og í vinnslu sjávarafla, til varðveislu sögulegra minja á þann hátt að styrki atvinnulíf og tekjuöflun, endur nýju skólastarf og menningariðin. Allir þessir eiginleikar setja sterkan svip á mannlífið á landsbyrðin. Fólkið býr með hæfni sinni og hugsun að svo skapandi krafti að undrun sætir að nú skuli þurfa á brattana sæki. Byggðirnar eru auðugar af þeim eiginleikum sem til verðmæta teljast á nýri öld og ættu því að eiga sér bjarta framtíð. Einkum ef samtakamátturinn nær að skapa afl sem dugir og fremur hort til tækifæranna framundan en þess sem ákann að skorta á hverjum stað. Það hefur verið mér uppspretta ánægju og gleði að hafa á liðnu ári notið fróðlegs og samræðina víða land. Og fyrir þær mörgu og góðu stundir vil ég þakka nú leið og ég óska ykkur öllum
árs og friðar. Við Íslendingar njótum þess að landið okkar er ríkt af þeim auðlindum sem best munur reynast á nýrri öld. Og það er mikil ábyrgð í því fólkin að hljóta slíka ættjörð í arf. Ábyrgð gagnvart okkur sjálfum og þeim sem síðar kom. Við skulum vona að skilningur á þeirri skyldu muni ætíð fylgja Íslendingum.